Drag survei batubara pada kapal Tongkang. Ya, nggak mikir aja. Tarik, tarik. Habis. Ini proses kita menuju kapal Tongkang yang bermuatan batubara tadi. Kita pakai perahu kecil. Ini kapal Tongkang KL 36. Mari Bapak. Titik tolak ukur. Kayak di luar negeri ya? Yes. I think in Singapore. Oh. Makanya jangan liatin doang mainnya. Makanya. Terima kasih. Harus bisa nyeburi. Berapa berarti bisa nyeburi bantuan. Tarik, sebelah sini saya udah videoin semua. Depan tengah belakang udah videoin semua. Draftnya udah. Foto gua belum. Enggak, nanti aku kasih foto. Videonya udah. Draftnya kelihatan. Kelihatan sih. Kelihatan. Aku ulang deh, ulang. Gampang. Aman. Ambil draft aja, aku ambil foto. Nanti gua kasih fotonya. Oh ya, siap. Oke, butter. Ya, terus. Bang itu agak ke samping di. Lagi Bang itu. Tuhan.
di pos. Bos.